Ngasai baka tu Ku ngasai disayau amai Pengudah begulai enggau nuan ambai. Nyadi chara nyebut nama tu ke bendar iya mayuh orang saru ke tu chara nyebut iya. He Vans. Ukai Heavens, ukai Heaven, ukai Ibans. He uhh bisi iya bisi beka koma atas nya. Vans. He Vans. Nya batang da berai mata Bejaku tang nadai pansut leka Enseputang senda ti dada. Nyadi chara nyebut nama tu ke bendar iya mayuh orang saru ketu chara nyebut nya. He Vans. Ukai heavens, ukai heaven, ukai Ibans. He uhh bisi iya bisi baka koma atas nya. Vans. He Vans. Nya batang da berai mata Bejaku tang nadai pansut leka Enseputang senda di dada. Cara-cara untuk membaiki kereta punya tayar daripada Alfi Shipper. How to. How to DIY your car. Eh salah. Hey. Siap. Siap ah? Yeah. I learned this from my dad. Aku dah nemu kena musim tu dengan senang. My dad taught me this. Gabungkan dua besi ni, macam ni, dia senang. Lukis ngadu tu. I'm a normal person. Baji ah, my song. Sex berpeluh-peluh. Dan macam macam pelakon. Dah ready ke sarung tangan? Alright, here we go. Video clip starts right now. Tok kena potong ah. Oh. Ooh. Yeah. That's right. Bukan tayar, yeah. Aha, aha. Oh, oh. Tekenyit aku tu tadi. Aku terima ada satu. Lalu mencedaya bak simpang abang satu. Kerana hatiku kak tanya Dan ada lain. Kau pernah me aku musim ketuk kedih Masa ngetu Semua ngetu. Lebuh aku kak mulai ke Yang sendat sebut Luka ku buat. taya tu pancit ugon amat naka media. Aha. Ka penda mertis retis pan agi meh sama ka penda meh nai ukar taya. Nadai kedai nadai lan telipon. Okey, kekuatan. Nadai. Oh. Laka pengumit aya tu. Okay. Tadi. Kedek. Tolong. Eh. Come. Pusing, pusing, pusing. Oh yeah. Aha. Boleh habis setitik lagu baca. Oh. Cepat, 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 cepat. Sebenarnya rap. L O V E sekali lagi aku dekat ganti Daya cerita baik lima itu Tentu kali pertama aku tentu itu Bukan saya kan saya kaca Oh sulu nuan nemu tu Dah kami meluangnya Okey, ingat lepas tukar ketatkan dulu. Untuk cara ya. Ya, jadi kakak berkenyang aja. Mesti kau berkenyang. Take test tak tu, pusing tu. Pusing kita, baru kita. Mesti kejap. Banyak baru kita. Banyak baru kita. Banyak pusat mulai baru. Ha, baru kita. Eh. Kita baru. Mit saya tu. Ya. Ha, betul. Dah. Yeay! Eh, Mana tak buka dah? turun turun. This is even pusing. Who's master? Jatuh memang ya ya. Betul tak? Yap. Tak betul. Pusing. Erat tak? Kejap. Tuan. Ngadu tayar. Yeah, kita selamat datai ngagai uh, live um, Heavens Record live ba YouTube channel. Ke sehari tu kena ke berapa hari bulan sehari tu neh? Hari bulan pun nemu 17 hari bulan. Okey, 17 hari bulan 4. Okey, 17 hari bulan 4 iya nya April. Kita agi musim PKP. Anang keluar rumah sengapa, anang keluar Enti kita keluar pun anang keluar sampai dua tiga orang, keluar siku aja. Enti bisi nadai kebuah keluar anang keluar langsung. Enggai ke kita kena tanya lagi lalu dibai orang ke lock up susah. Okay. So uh, program ke sehari tu ialah um, kini kita madah nya um, program ke sehari tu meh. Program iya nya program karaoke tauka perindang enggau kami semua. Okay, so enti kita bisi lagu-lagu ke ka di request kita karaoke uh, Azri Shuleh karaoke kita. So tanpa membuang masa, tanpa melengah-lengah lagi, mari kita melihat apakah lagu yang pertama ke ka di karaoke aku ke sehari tu. Okay. Jam check up. Bakal peda kita tu kena disediaka aku. Aha. Kita bisi enam orang ditu. Saja boring-boring bagi kita ke rindu ninga Adrish belagu bagi kita rindu ninga um, version Adrish enti Adrish uh, karaoke karaoke nak milih lagu Induan lagu English lagu Iban barangnya dia saja kena merindang nadai ga pengawa neh nak pia ya alright so di samping Adrish selalu karaoke ba rumah ba HQ Selalu nya setiap hari iya tu ukai mina karaoke aja cover lagu belatih belagu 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 nai just belajar lagu baru mai lagu laki mai lagu indu mai lagu duet mai lagu bar barang iya asal baik meh selain ari we sing uhh nya pikir pikir Aldrich okay apa kata Aldrich ngaga live ni nemu nadai salah entu menguji kan boleh kan alright so Let's see now. Antara yang selalu di karaoke Kaldrish ha. Kita cuba bawa lagu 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 lagunya dulu tu. Uh, nama ni. Barang ya dia tu, oh, milih aja pemilih aja. Nama tu bisi ditu. Nama tu kena dari itu terpaksa di download dulu. Alright, so aku dekat mai lagu um, nama ni. Nasib tua begulai mengenangmu mengapa perpisahan yang kupinta antara dua. All of me antara dua. Cobalah mengabdi demi cinta. Galau kena lagi. Keabadian cinta kau tu dia. Lagi cantik let go. Nama ni. Nama tu kebisi ditu. Sandiwara Cinta. Okey, aram kita nguji tu. Nama tu, nama tu karaoke. Ada video deh. Mana ada video deh. Kita bisi nama peminta kita dia atau pinta aja. Bila rasa ku ini rasamu. Okey. Ari Chris Pateh. Yo. Jangan lupa untuk subscribe ya. Asli tu, nanti bisa edit-edit. Aku memang terlanjur mencintaimu dan tak pernah ku sesali itu. Seluruh jiwa telah ku serahkan menggenggam janji setiaku. Ku mohon jangan jadikan semua ini alasan. tidak hanya untukku Tapi cobalah sejenak mengerti Bila rasaku ini rasamu Sanggupkah engkau menahan sakitnya Terhianati cinta yang kau jaga Coba bayangkan kembali Betapa hancurnya hati ini kasih Semua telah terjadi Clear kah? Ah, kita semua terhibur ya. Thank you Roland. Tak menginginkan nemu begini penghayatan lagu kita oleh pada habis habis main lah. Korang ada lagi no? By the way, kita boleh ingat lagu orang yang buat YouTube. Kita boleh karaoke kita pun. Bila rasaku ini rasamu Sanggupkah engkau menahan sakitnya Terhianati cinta yang kau jaga Coba bayangkan kembali Betapa hancurnya hati ini kasih Semua telah terjadi Aku memang terlanjur mencintaimu Ya. Itu dia sebuah lagu daripada Kerispatih yang dibawakan remix. Bisik sigit lagu minatku Ari Kerispatih. Ianya tapi bukan aku. Tapi bukan aku, ah. Tapi bukan aku. Tapi bukan aku. Harap kita ngiga tapi bukan aku. Bisik kena lagunya ditu. By the way, kita boleh minta request enti bisik lagu yang ngena beritu boleh dibai. Ah, bisik tapi bukan aku itu. Mari kita testing. Dan nemu enti boleh main lagu tu kena, coba aja. Pak kita nguji. Ni ke lagu tu. Tapi bukan aku. Ni starting kan eh. Jangan lagi kau sesali keputusanku. Ku tak ingin kau semakin kan terluka. Tak ingin ku paksakan cinta ini, meski tiada sanggup untuk kau terima. Aku memang manusia paling Paling berdosa Khianati rasa Demi keinginan semua Lebih baik jangan mencintai Aku dan semua hatiku Karena takkan pernah kau temui Cinta sejati Berakhirlah sudah semua kisah ini dan jangan kau tangisi lagi Sekalipun aku takkan pernah mencoba kembali padamu Sejuta kata maaf terasa kan percuma Terasa ku telah mati untuk menyadarinya Betul? Tapi bukan aku Semoga saja engkau dapati hati yang tulus mencintaimu Tapi bukan aku Berakhirlah sudah semua kisah ini dan jangan kau tangisi lagi Sekalipun aku takkan pernah mencoba kembali padamu Sejuta kata maaf terasa yang percuma Terasa ku telah mati untuk menyadarinya Tangisi lagi Sekalipun aku takkan pernah mencoba kembali padamu Sejuta kata maaf terasa kan percuma Terasa ku telah mati untuk menyadarinya Yeah, itu sebuah lagu Serasa ku telah mati untuk menyadarinya Okey, sebuah lagu dari Chris Apatih. Lagu Tapi Bukan Aku. Okey, namakan lagu seterusnya entah kita minta kita sepanjang tadi. Fenric Remix minta lagu yang tadi. Okey, nanti kita bisa minta lagu-lagu buka lagi. Sila minta apa yang ada di sini. Yang di sini saja ya. Yang kalau saya boleh bawa, saya bawa. Kalau nak boleh bawa, nak boleh buat. Hehe. Clear? Ah? Ku harap clear. Okey. Lagu nama gini. Kamu dah berapa mayuh kita minat lagu-lagu Indonesia zaman zaman bakal sida Kerispatih, sida Noah, sida Peter Pan, kamu dah if bisi kena kita kini kini laban boleh lah Adris ngagak lagu ke ala-ala unsur-unsur bunyi macamnya. Ngambika bisi meda. Ya lah mesti ka nemu nama ti ke ti ke ulih nyangkut dalam idup kita. Ya. Anda enda ingat like, share, subscribe ngagai channel Heavens Record tu bisi ba baruh tu. Ba baruh tu. Subscribe. Okay, thank you. Fenric Remix nuan paling uh, suah munyi ba dalam chat box live dia. Terima kasih. Ya. Manah support ari nuan laban ti kita chat enda kita madah enggau aku reti nya kita bisi feedback ngagai nama ti gaga aku ditu. Reti nya bisi reti ukai tengaga kusung deh. Ya. Alright, let's go for another song. Apa lagi nya? Nama ke lagu ke dibai aku ditu? Akhir rasa ini ari sida Samson. Kita ka enggau aku konsert. Aram, enggau aku konsert kita. After this, saya pasang lagu konsertnya. Terimalah akhir rasa ini. Ayo. Aram konsert enggau aku ngagai luar kitai, luar dalam rui, uh, runding pemikiran kita tu ah. Siapa nak nemu lagu tu, ikut sekali. Siapa yang nemu, nyanyi sekali. Jom. Kita imagine ah. Apa kabar Jakarta? Semua sedia? Mari kita nyanyi. Terlarut aku dalam kesendirian Saat aku menyadari Tiada lagi dirimu kini oh. Sampai kapankah Aku mampu bertahan Covid-19 ini Tertati aku jalani Semua kisah hidupku ini oh, Takkan terganti Setiap kenangan yang telah terukir Dan terendap indah dan melekat di hati Akankah berakhir semua rasa yang telah tercipta Yang di sebelah sini, sebelah sini ya. Dalam kesendirian Hello Elisa Saat aku menyadari Tiada lagi dirimu kini oh, Takkan terganti setiap kenangan yang telah terukir dan terendap indah dan melekat di hati. Yang di sebelah Sarawak menyanyi bersama-sama yuk. Akankah berakhir semua kisah yang telah tercipta di dalam benakku dan di dalam rasaku. Ya, yang di belakang sana jangan malu-malu menyanyi bersama-sama yuk. Jangan sampai saya turun ke padang sana bagi mikrofon sama you. Ah. Kita nyanyi saja. COVID-19, stay at home, di rumah, jangan ke mana-mana. Nanti kena tangkap polis. Pak polisi tidak akan bagi can you. Wow, wow. Jikalau ada lagu-lagu yang ingin dinyanyikan, sila tulis di ruangan komen. Ya. Kita konsert bersama. Tak akan terganti semua rasa ini, tak akan berakhir. Yeah, semua. Terima kasih, terima kasih. Kita jumpa lagi di lagu yang seterusnya. Ya, terima kasih semuanya. Jangan malu untuk meminta lagu ya. Okey, selamat datang Elisa Lisa. Ada juga Fenric Remix, juga ada yang lain. Roland Sigai. Nanti kita agi ngau ku di tu live. Sila request lagu anda sementara masih boleh. Anak malu, anak malu. Harus. Okey, bisi lagu nama agi ka pinta kita. Sementara aku gi bisi ditu bersama dengan kita menyanyi-nyanyi. Ya, lagu nama ni. Hmm. Ricky Anderson ko siko. Lagu nama Ricky Anderson bisi ditu ku pun nemu lagu nama ke dibaik tu. Pama ti mai lagu Ricky Anderson nya baru kita capuh ti aku mai lagu nya. Capuh ti aku mai lagu Ricky. Okey, kita cari dulu ah. Kita bisi bisi peminta ke bukai agi, bisi peminta ke bukai tau dipinta kita. Anang malu pinta aja dia. Nadai ku nganu kita. Enti ulih dibai ku dibai ku, enti enda ulih dibai ku enda ulih dibai ku meh nya. Okay, next song. Bisi ka aku Tajur Maung ditu. Tapi nadai bisi karaoke. Ya. Sefia. Sefia meh Sefia. Okay. Mana lagu Sefia? Sefia kepada kita. Here we go. Sefia. Terima kasih ya. Anak-anak komen bau dia. Hey Sofia, malam ini ku takkan datang, mencoba untuk berpaling sayang dari cintamu. Hey Sofia, malam ini ku takkan pulang, tak usah kau mencari aku demi cintamu. Hadapilah ini, kisah kita takkan abadi. Suara minta lagu Suara Pikiranku by Noah. Selamat tidur kekasih gelapku, semoga cepat kau lupakan aku. Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk melupakanmu. Selamat tinggal kasih tak terungkap, semoga kau lupakan aku cepat. Kasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk meninggalkanmu. Hey Safia, jangan pernah panggil namaku bila kita bertemu lagi di lain hari. Hadapilah ini, kisah kita takkan abadi. Selamat tidur kekasih gelapku, semoga cepat kau lupakan aku. Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk melupakanmu. Selamat tinggal kasih tak terungkap, semoga kau lupakan aku cepat. Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk meninggalkanmu. Selamat tidur kekasih gelapku, semoga cepat kau lupakan aku. Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk melupakanmu. Selamat tinggal kasih tak terungkap, semoga kau lupakan aku cepat. Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk meninggalkanmu. Ya, itu dia sebuah lagu daripada Sheila on 7. Kepada anda semua yang tak mengenali Sheila on 7, sila Google kembali dulu dan anda akan mengenal siapa mereka. Okey, lagu seterusnya. Bisa dipinta siko itu banyak lagu, mic lagu Suara Pikiranku by Noah. Okey, aku beda bisi lagunya ditu, beda kalak ninga. Tapi laban orang udah request dia, so aku akan ingat, aku akan tulis write that down dan mencari keni ka mai lagunya ngau enti lagunya mantup, okey, aku akan bawa. Terima kasih laban dah suggest lagu ngagai aku. Alright. Lagu orang Noah. Noah pun salah satu yang ku minat ga. Minat ku Noah. Noah, Peter Pan, ya, lagu-lagu zaman saya suka, saya suka. Banyak lagu mereka yang saya suka. Okay, udah berapa lama dah kita live tu? Kita live tu selama jam udah macam lama diri kita tu live dah. Okay. Mungkin dalam berasa berapa dua tiga tiga lagu dan yang baru ku tutupkan live kita tu lalu akan ngatur ke live ba Facebook. Nanti kita bisa Facebook aku pastikan kita follow Facebook page Aldrich Evans atau ke Evans Record atau ke Facebook kumpul pastikan kita medak anda komen ba dia like share subscribe subscribe YouTube channel tu laban aku selalu ngupload lagu-lagu baru, lagu-lagu cover, lagu-lagu dari empu mega ba channel tu. Nanti kita nak nemu aku bisi lagu baru ke apa semua, please lah subscribe dulu baru kita nemu berapa banyak lagu aku bisa. Okay? Alright, nadanya susah. Subscribe aja, langgan, okay? Langgan. Senang saja tu, tidak susah. Alright, one more song. Nama ni. Aku main lagu apa lagi lagu yang saya nak bawa sini. Saya pun tak tahu lagu apa saya nak bawa sudah. Si idea? Komen, sila komen pada dia. Sebenarnya aku janjinya dia 4 Timothy. Tapi tu nak ada bisik karaoke ya tu. Ada ke karaoke? Boleh saya ke? Boleh buat karaoke ke ni? Saya cek dulu ya, saya cek dulu. Nanti ulih di baik karaoke. Pelabak aku ulih. Pelabak aku aja lah, pelabak aku aja. Testing ah. Okey, boleh. Boleh atau di baik karaoke? Okey, janji janji nyadi ampak. Here we go. Ari Timoti lagu Iban pertama dibai ku ke lemai tu. Komen ba baruh diau. Nadai aku nyangka ti tua belala Pengerindu tua dilengka Udah nyadi ampa Penyayau nyadi abu Ngasuh atiku lebu Hancur dah nyadi debu Janji nuan semina Ngasuh atiku asa Manis ba mulut aja Pandai nuan bepura Ngarap ke pengerindu Nadai temu semaya Nadai temu penunga. Janji tinggal janji Dikenang nadai guna Mina ngamedis ati Merampau belama Pergi-pergi meh aku Jauh-jauh ari nuan Enda ulih ditagang Badu ngenang aku Manah nuan ngiga baru Badu seilu-ilu Pengerindu udah lebu Sayau-sayau semaya Ditanggam tua suba Tebasau pia aja Nadai aku nyangka Ti tua belala Pengerindu tua dilengka Udah nyadi ampa Penyayau nyadi abu Ngasuh atiku lebu Hancur dah nyadi debu. Janji tinggal janji dikenang nadai guna Mina ngamedis ati merampau belama Pergi-pergi meh aku jauh-jauh ari nuan Enda ulih ditagang Badu ngenang aku manah nuan ngiga baru Badu seilu-ilu pengerindu udah lebu Sayau-sayau semaya ditanggam tua suba Tebasau pia aja Nadai aku nyangka Ba agi belala Pengerindu tua dilengka Udah nyadi ampa Penyayau nyadi debu. Ngasuh atiku lebu Anchur dah nyadi debu Sayau-sayau semaya Ditanggam tua suba Tebasau pia aja Oh. Terima kasih. Nya meh lagu janji nyadi ampa. Nyadi tembu ke lagu tu um, habislah live kena ke lemai tu ba YouTube channel. Tu kena madah kita tumu laban lagi deka live ba Facebook. Anang enda ingat subscribe ngagai channel tu lalu share. Alright. Thank you very much. See ya when I see ya. Ciao.